Abih bang wa ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai mơi hmâo bưp dŏ ayŏng adơi kơmơi. Kiăng yơh tơlơi biă, kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai lŏ lu kơ tơlơi tŭ rŭng răng hăng tơlơi čang rơmang. Anŭn anai bruă tluh pơ anih lŏn čar Việt Nam dih ñu tơña dih yơh, kơmơi dŏ anih tơkrah lăn anai. Kơ tơña kơ bruă, kơ tơlơi met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta nao ur. Lăm lơ 12, blan 10, thun 2024 anŭn. Anŭn ñu tơña hiư̆m pă tui ƀuh ƀing anŭn ur lĕ. Yua hơget ƀu hmâo ôh, pơhiăp djơ̆ anăn ta, nao ur hiăp brơi kơ čar arăng sơsel sơsel đôč. Tui ƀu pliăng hiư̆m pă ih thâo mơ̆, kơ anai. Tơlơi anai anŭn msĕ si Yuan pia kâo ka tơm tìm hiểu đơi ôh. Msĕ si kâo ƀuh anŭn ñu dŏ hơgưl lĕ, dua tlâo gưl lĕ, ñu ur kơ Campuchia ih. Kơ Samri. Samsi, Samsi. Samsi anŭn. Snăn thâo, phung ñu mă bruă pơ dih anŭn trực tiếp, msĕ si ñu nao ur bĭt tơl hlăm hrơi 13 lĕ. Lơ 12. Lơ 12 mlan 10 anai. Ƀiădah čih čang tơlơi ta ƀuh anŭn tơlơi ur anŭn mâo sa tơlơi jăk mơ̆, ƀiădah tơlơi jăk snei. Dih nao ur arăng msĕ si tơlơi pơhuañ, dih nao ur arăng anŭn. Arăng ur kơ ta. Arăng ur kơ ta. Mơdah anŭn dih ur arăng anŭn, arăng dưi mă bruă kơ ta mơ̆ hă. Mơdah anŭn, msĕ si arăng kơnơ̆ng plư dih msĕ si Yuan plư dih ƀuh lĕ. Blah ƀut bĭt blah mơi, bĭt mơi, blah mơi truh dih, ih kiă ih, mơi kiă mơi. Ih lŏn ih cuối cùng ƀu mâo. Ui, snăn đôč tơlơi ur anŭn. Snăn čih čang bruă anŭn drơi ƀuh, tơlơi ur anŭn jing tơlơi mĭn hluh kơ čih čang tơlơi phao kơtuang. Djơ̆ lĕ mơ̆. Ƀiădah anŭn, kâo ƀuh ñu kâo lăng sơ sơ kâo mâo theo dõi đơi ôh, kâo ƀuh ñu ur msĕ si ƀing msĕ si ƀing anŭn mơ̆ ur, ƀing Campuchia đôč. Campuchia đôč ur. Ƀing Khmer Krom hă, anŭn hă. Khmer Krom. Ƀiădah phung ñu anŭn kâo nao tui tlôn ƀơbra snăn hă. Anŭn yơh. Snăn ƀuh tui si kâo ƀuh anŭn tơlơi anŭn kâo čang brơi nhấn mạnh kơ ayŏng adơi ta dŏ ƀơi lŏn čar Mi dih anŭn tơlơi ur dih anŭn dih ur, ur, ur mơ̆. Dih ăt lĕ djơ̆ mơ̆ lŏn ta, lŏn ta Campuchia anŭn, tơdah lŏn ta. Brơi ñu tơdah mơ̆n kơ RMC anŭn, sơră RMC, sơră Phang dih. Tơlơi anŭn čang brơi mâo ñu pia anŭn mâo hră mơar. Hă anŭn hơi. Brơi dua nah, găp djuai Khmer Krom, hăng găp djuai Dega dih mâo ngă hră mơar, mâo ƀuăn rơ̆ng. Laih anŭn mâo pơkŏn mơ̆, ñu pia anŭn krơ̆ng brơi. Yuan pia làm chứng, ñu krơ̆ng brơi sơdah mâo tơlơi dưi, ih srăng bĭt mơi, lŏn mơi dŭm kơdrĕk. Hlăm anŭn drơi ƀuh anŭn hlăm tlâo kơdrĕk, pă kơdrĕk. Pă kơdrĕk. Ƀuôn tỉnh yơh. Ƀuôn tỉnh. Snăn ñu mâo tơlơi ƀuăn mơ̆. Tơdah ñu mâo tơlơi ƀuăn ôh, drơi ur đôč, truh truh hrơi dih ñu mâo tơlơi dưi anŭn. Drơi mâo dưi ngă ñu anai hĭn drơi mă bruă hlăm Yuan pia hlăm pháp luật ñu mâo bằng chứng, ñu mâo hră mơar hă anŭn hơi. Tui snăn kâo ƀuh brơi kâo čang brơi khích lệ ayŏng adơi, brơi ayŏng adơi ngă tơnap anai mâo tơlơi klă sĭt hĭn. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang tui mơ̆ ruă rui dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, anai ñu ƀing ană ƀuôn sang ta wơ̆t kơ mơi mâo phara mơ̆, kơ tơlơi dăp kơnăl lĕ, Yuan pia đánh giá kơ bruă chiến lược, kơ tơlơi kiăng khăp kơ ană ƀuôn sang. Anŭn kâo ƀuh anai riêng kơ kâo pô, kâo mâo lĕ ôh mơnuih pơkŏn met wa ayŏng ƀuôn sang. Tui kâo lăng anai lĕ anŭn arăng kiăng ruah khua arăng. Lĕ klă anŭn yơh arăng kiăng ruah khua arăng. Anŭn ñu ngă mưu kế anai lĕ chiến lược anai lĕ ƀu hmâo phara lĕ mơ̆. Hồ dih hăng Nguyễn Văn Thiệu đưm dih. Ih thâo mơ̆ Hồ, anh hùng Núp, ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, kah pơnar ih. Anh hùng Núp tăm lĕ, hiư̆m pă ñu ƀuăn rĭm čô ană ƀuôn sang mơ̆ anŭn wơ̆t djik yă kơ pô mơ̆. Yă kơ pô ngă tơlơi jing kơ kông cách mạng mơ̆. Yă kơ pô. Ñu lĕ hiư̆m pă, hmâo tơlơi rơngai lĕ ƀing ih ƀu kiăng gleh ngă sang tah. Rơdêh. Lĕ sang ih nao dŏ mă rơdêh arăng brơi, pă kơ nao, pă kơ dŏ, ta ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng tŭ mă ngăn ta ih. Hơnai ta blah yơh. Hơnai ih hmâo, ih ƀu dưi nao, ih dưi hmâo brơi, ih djru brơi. Lĕ ih hmâo mơnŭ, hmâo kan, ih nao ia, ih yua kan hă, ƀôdah săč ia hă, hmâo kan tơ ñu 10 drơi. Ñu năm drơi, ta pă drơi. Pơdai ih čah rông, ñu hă klah, ih klah mơ̆. Kah pha tơ anŭn. Rơnŭk đưm dih. Tơlơi blah ngă anŭn. Mơ̆ng tơlơi rơngai anŭn tăm lĕ, ta hmâo tơlơi rơngai anŭn. Sang brơi đôč yơh. Tui kơ ƀuh anai anŭn ñu či păt tơlơi anŭn kơ tơlơi. Jing msĕ si ih čơlĕ anŭn, tơlơi anai msĕ si phŭn dô đưm đă lu kơnuk kơna cộng sản anai plư Dega dih. Plư Dega dih. Brơi ru ñu. Đa anăm ba dŭ phao kơtuang. Brơi mơkuač. Anŭn yơh. Đa mâo kan areng djŏp anăm ta anŭn. Ru mđup yơr ñu yơh. Sa hrơi dih anŭn, ñu mơđam krăp pơpưk, krăp pơsang. Sĭ sĭ mâo dêh đĭ, mâo khua kă ƀiă truh anai sĭ ngă, mâo mơ̆. Snăn anai hĭn anai kơnuk kơna cộng sản ñu jŭ ƀe đu lơn mĕ lĕ sĭ ngă ñu tơjuă ngă sat đe kơtang jai. Snăn mơ̆, ƀu phara ôh ih čang lĕ kơ tơlơi Kur anai. Kur či mĭn Khmer Krom anai hă. Kur, čar Kur, Campuchia anai. Kơ čô Kur anai, Campuchia anai. Ñu plư ană Jrai ta. Jrai anai ñu pia anŭn, ñu Yuan pia sức ép, jing ñu ƀiă đeh, ñu ƀiă đeh. Čang ñu mă Đêga đeh kơ, čang brơi sức ép kơ ñu pia anŭn quốc tế, brơi quốc tế, ñu mă gây sự ép buộc, si kơ ƀing Hun Sen anai dih, čang brơi anŭn, nhường brơi kơ bruă giữa đảng, đảng đối lập. Đảng đối lập, hăng đảng đối đảng. Đảng Dân chủ, Cộng sản mơ̆ ñu. Đảng Dân chủ, snăn. Snăn dua ñu anai msĕ si drơi ƀuh kơ ênuk thŭn dŭm anŭn, Campuchia anai, anai msĕ si Hun Sen tiŏ mă kơ Rơmsi anai, Rơmsi anai. Snăn mơ̆n anai hĭn ñu pia anŭn mơ̆ng đu mơnuih ôh, mơ̆ng đu thế lực ôh, mơ̆ng đu mạnh ôh, snăn ñu mơ̆n mă pô mkăn. Tơlơi mơ̆n ñu ngă anŭn tơdah ñu mâo tơlơi dưi anŭn. Ñu pia đảng, ñu mâo dua đảng anŭn, ñu sa ru đa Đêga drơi. Ƀiădah tơlơi anŭn ñu mâo mơ̆n. Ƀuh laih kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi tui kơ ƀuh dơdŭk lian đah anŭn yơh. Tui sang mơ̆ng si hăng Hun Sen dih. Hun Sen lĕ ñu dua mơnă ñu anai yơh. Hun Sen Hun Manet. Hun Manet. Yua kơ rĭm thŭn lĕ ñu plih ƀu plih ôh kơ tơlơi yua sang mơ̆ng si thâo plih thai thai ñu anai yơh. Yua kơ ñu brơi ană ñu Hun Manet tui djă bruă dơ̆ng. Lĕ ƀu ta dơ̆ng mơnuih rơngiao. Ta ƀuh thŭn anŭn ur brơi kơ Campuchia, ƀuh thŭn kơ Campuchia. Tơdah ta yơh mơ̆ng luật quốc tế lĕ, đưm đă hlâo dih lŏn čar Việt Nam ta thâo Yuan iâu ba nước Đông Dương ĕ. Hlâo dih anŭn jing một nước đôč, Campuchia, Lào, Việt Nam, sa đôč yơh. Samơ̆ Prăng wơ̆t lĕ dih hiư̆m pă. Ñu hmâo kơtrĕč kŭt mŏk. Kơtrĕč kŭt mŏk lĕ ñu iâu jing tách ba miền. Tơlơi tách ba miền anai yơh ană ƀôn sang ta lĕ Jrai yŭ. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ čang lĕ Jrai yŭ lĕ jing kơ djơ̆ kơ thuộc kơ Campuchia. Campuchia. Hơnai lĕ jing ñu iâu chứng minh ñu. Thẻ bạt ñu anŭn jing kah Campuchia mơ̆n. Jing mơnuih Jrai, jing anŭn lĕ gốc Campuchia. Anŭn anai jing. Samơ̆ tơdah lĕ rơngai kiăng brơi kơ lĕ ta ƀun tĭng anŭn kâo pơmĭn lăng kiăng yơh mơ̆ng luật quốc tế čeh mơ̆ kơ ƀuh anai. Yua hmâo kĕč lĕ. Tơdah ih hmâo lĕ lŏn ih pơdih anŭn. Hmâo tui ih rơkâo hăng tơkăl. Tui anŭn čar Israel Palestine anai yơh. Kiêu anai msĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lŏn ala dap ngư Tây Nguyên drơi anŭn msĕ si kơdrĕp ñu pia mơ̆ng Quảng Trị drơi ƀơi anai. Tơlơi ñu plư čang mă lŏn Tây Nguyên drơi tui si ñu pia anŭn tơlơi blah ngă ñu anŭn. Hlơi pô mâo mă vùng Tây Nguyên ñu yơh pô msĕ si anŭn. Mâo tơlơi dưi hăng tơlơi blah ngă. Snăn ñu plư ƀôn sang drơi ñu lĕ brơi čŏng Mi čŏng Pháp ñu lĕ. Blah Mi blah Prăng blah phung kơnuk kơna Cộng sản ñu pia anŭn, Việt Nam Cộng Hòa. Snăn ñu blah, anŭn mŭt blah anŭn ñu plư sum ao anai, djŏp năm ta mă čra brơi djŏp ñơr ñu. Snăn mơ̆, ih lĕ anŭn ƀuôn Đông Dương anŭn, ñu ba Đông Dương ñu mŭt hlâo anŭn. Campuchia, Việt Nam, lĕ anŭn Lào anŭn. Kăp ha, hlăm anŭn mâo lŏn anăk Đêga drơi sĕ si samơ̆. Djŏ kơ kleng Campuchia. Snăn mơ̆ hrơi tơi anŭn tơdah anŭn ñu đảng Dân Chủ hăng đảng đối lập. Anŭn. Dua ñu đảng anai tơdah ñu mĭn ai Rơmsi anŭn, ăt drơi ngă hlŭn ai Rơmsi mơ̆ gơ̆. Anŭn yơh. Dah lui Hun Sen, kơ ngă Hun Sen mơ̆ ƀiădah či čang drơi ƀuh anŭn Hun Sen anai ñu pia anŭn độc tài mơ̆. Ñu ngă hlăm kâo tui si kâo ƀuh lịch sử 30 năm, 40 năm ñu mă bruă. Ñu mă bruă, čup se thủ tướng ñu. Thủ tướng. Lĕ anŭn lĕ ñu lĕ tăm truh anăk ñu Hun Manet lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Msĕ si klei kơ Rơmsi anai, msĕ si đuaĭ anai pơdih anai, ngă quốc tịch pơdih lĕ anai, hĭn msĕ si ñu, klei ñu vận động anai dih mâo dưi lŏ ôh, ƀiă đei ƀing ñu. Yua dah anŭn sức ép, ñu gây sức ép anŭn msĕ si anŭn, ñu lĕ anŭn bloh anŭn, ñu lĕ snei anŭn, ñu plư anŭn. Čen anŭn bloh anŭn ñu lĕ am Rơmsi ñu chia rẽ. Anai hĭn ñu Rơmsi ñu mă tơk Đêga drơi Jrai ta ñu yua Jrai drơi, čang Jrai drơi, msĕ si ủng hộ, ủng hộ msĕ si čang mâo anŭn ñu pia anŭn, ñu pia si anŭn, dŏ kơtri anŭn, čang brơi lu kơtri ƀiă anŭn. Čang đu ƀiă anŭn, lu mơnuih čang mâo gây áp lực ƀiă čang brơi đe, quốc tế, quốc tế sẽ gây áp lực kơ Hun Sen čang Hun Sen čang mâo kăm pha nhường ƀiă ñu mă bruă msĕ si anŭn ñu mâo, ñu pia anŭn hòa thuận ƀiă lửa giữa đảng đối lập và đảng Dân Chủ anŭn. Samơ̆ či čang anŭn drơi ăt thiệt thòi nanao mơ̆ drơi. Thiệt thòi nanao yơh. Či čăk ñu brơi lŏn drơi, ñu drơi ăt tŭk hlŭn ñu mơ̆. Mơ̆ mâo lĕ drơi mơ̆n tŭk drơi. Kơnơ̆ng drơi anŭn đấu tranh anăk Đêga drơi hlăm čar Mi dih, hlăm anŭn mâo ñu pluh pô kŏ čô hlăm či čang kơbiă ur triu sa blư̆, čang brơi kơnuk kơna Cộng sản ñu, ñu tlưh. Lĕ, hrơi 14 mlan 10 thŭn 2024 anai msĕ si mơ̆ hing lĕ anŭn Tô Lâm nao tơ čar Prăng. Hlăm anŭn ñu, Prăng brơi ñu ký, msĕ si anŭn khuyến nghị, hlăm anŭn 49 khuyến nghị ñu ka mâo, ñu ka mâo tŭ ư ôh. Hlăm anai mâo dua, mâo 13, hlăm 17 luật, bộ luật ñu anŭn. Brơi ñu ký lĕ anŭn čang brơi mâo ngê. Lĕ anŭn kơ klei kơ ñu pia bản địa drơi. Snăn kơnơ̆ng anŭn đôč. Drơi dưi ñu pia anŭn tự quyết. Tự quyết, tự tự trị wĕ, tơlơi kĕ klei drei, tự quyết drei, tŭ kŏ mjing drei. Kơnơ̆ng anŭn đôč drei dưi mâo tơlơi khul hơjăn. Kơnơ̆ng drei lĕ tơ̆n, tui nao, tui nao msĕ si mơi lĕ tơ̆n, hua tui ƀơ̆ng, drang tui ƀơ̆ng tơ̆ng, hua. Drang anŭn čim prong yơh, čim kơƀuč prong. Hua anŭn ñu mâo kơpul mơ̆n. Ñu tui kơpul hua yơh. Hua eh ñu pô ƀơ̆ng. Anŭn mơ̆n anai. Ta anai tơdah ta drei mâo klah drei, drei mgôp drei, pơklah nao drei, drei anŭn. Tơlơi anŭn drei kơnơ̆ng ngă hlŭn mơnao. Yơh lah. Msĕ anŭn yơh tơ ƀôn sang ah, kơ mơi ƀuh ră anai anŭn mơi ƀu djơ̆ mơi mưč kơ met wa, ƀu djơ̆ kơ ôh pih păng bruă brơi ta pơñen hlâo. Tơ yơh ta lu biă ta dŏ čar Mi ta hrăm tơlơi phiăn anai. Ta thâo tơlơi phiăn Mi kah chiến lược kơ bruă tơlơi kơ lŏn čar anai lĕ anŭn ta khŏm hrăm chiến lược kah ta thâo. Tơdah hmâo chiến lược kơ ta pĭt mă, ta rơpơi ta ngă, ta hmư̆ pô dih rơwe ta tui, tơlơi anŭn ƀu hmâo phara ôh. Sa hrơi dơi arăng tưm ta sa čô mơnuih ñu yap xâm lược lŏn čar mơkŏn. Djơ̆ mơnuih quốc tế anŭn. Sa pia dua dơ̆ng ñu pia anŭn drei kơ tui tlôn, RMC anai. Leh kơ tui tlôn ñu pia Việt Nam Cộng Hòa anai. Drei phụ thuộc arăng drei lĕ bổ nhiệm đôč. Bổ nhiệm đôč. Arăng či kơ lợi dụng. Mơ̆ng arăng čang msĕ si, ngĭ ƀơ̆ng drei mơ̆ng arăng čang arăng kă mă, arăng kă tông arăng mă. Čih leh arăng lui yơh tơ anŭn. Anŭn yơh. Snăn drei anŭn mơ̆ mâo lợi lộc kơ drei ôh. Tơdah drei kơ čang brơi Đêga drei hlăm dŭm kơ pô lĕ dih. Čang brơi čih jing sa pô dưi ngă ayŏng khua, dưi ngă, pô dưi ngă kơ eng, kơ eng, pô dưi ngă pô čih hră, dưi hră, pô dưi djă ngăn, djă ngăn, leh anŭn blơi sa boh sang ngă lăp mơ̆ng quốc hội. Snăn kơ drei nao, tơ mơ̆n pô xử lý về thư tín, thư tín, pô xử lý về anŏ tơlơi kơ nao họp hành bruă anai, bruă anai ñu mâo thêm thêm bruă. Đa anŭn mục sư ñu mơ̆, bruă chính trị ñu mơ̆, bruă xử lý ñu pia tin tức anai ñu mơ̆, bruă nao họp ñu mơ̆, bruă anŭn ñu mơ̆ mâo Yuăn pơ ñu mâo ngoại giao riêng. Snăn kơ tơlơi anai čang mâo tơlơi anăk đe drei mâo tơlơi dưi. Tơdah drei nao, nao, anai snăn nao anai, drei lơ mơdŭn khua drei mơ̆. Lơ rơbih lĕ tip tai. Anŭn kơ lơ mơdŭn khua, anăk Đêga drei ka mâo tơlơi dưi ôh. Anŭn anŭn dơ̆ng ƀă ah, ayŏng tơ ƀôn sang khăp ƀing gơmơi ruă ruê dŏ ayŏng tơ gơmơi sĭt nik gơmơi ruă ruê anŭn ka ƀu tŭ mơnŭm ôh lăm čih mông lah. Rơkâo pih păng met wa khŏm dŏ ƀôn sang anih ta jĕ, ƀing ih sem lăng gơmơi yơh lĕ anai. Dah ka ƀu găl ôh rơkâo tơ ih bình luận, ƀôdah djơ̆ laih rơkâo ƀing ih tha tim gơmơi, laih dơ̆ng brơi tơ ih ƀuh, laih pih păng bruă prăk tơnah ƀă dŏ tơ khŏm hrăm tơlơi phiăn. Anŭn kah anăm ta rơbat ƀu hmâo čruk jơlan ôh. Khă dah pô dih ñu rơgơi kơ dih kơ anai, ñu ƀuh hrăm ôh tơlơi phiăn, ñu mă bruă kiăng tơ tơlơi ñu ƀuh pơrơngao đôč anŭn tơlơi anŭn pơrai ană ƀôn sang Đêga ta pô. Hơnai ană ƀôn sang Đêga ta plơi pla ta anih Việt Nam dih tui čang hmang mă tui rŭng. Hiư̆m pă lĕ lŏn pô arăng ta rŭ krư̆, pơ arăng ôh pơ arăng, ta mĭn đuaĭ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam ta či hma ta ta mĭn. Ƀu thâo ôh nao pơrơngao ta či hma arăng. Msĕ si pơnăm sat sat lĕ lŏ. Msĕ si anăk Đêga drei anai, chủ tịch tỉnh mâo, chủ tịch huyện mâo, chủ tịch xã mâo. Ƀiădah phụ thuộc kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đâu có làm gì được chuyện mà, tức mà, tức một là chỉ có nhận lãnh thôi, ñu kăp, si kăp mơ̆ sat đôč, laih anŭn kăp ngă đôč ngă tui. Ti ñu mâo dưi mơtrŭn kơ, ñu mâo dưi mơtrŭn ôh. Arăng dưi mơtrŭn kơ ñu. Yơh, snăn ayŏng amai adơi, mơi čang brơi mục tiêu, mơi čang kơñăm čih čang bruă anŭn čang brơi čih čang Đêga drei lăm čar Mi, Thái Lan, laih anŭn ti Việt Nam jing sa. Đăm mâo tơlơi khăm pham thêm thê ôh, tui si ñu čih lăm Yakơ, ñu čih kơdrêč 2 lăn 1. Đăm djăp djăm thê ôh, jai ti ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang đa lĕ dŏ anai đa dih, brơi jing sa. Yuăn lĕ một cây lăm čang anŭn, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơ drei, drei čang kơ mâo tơlơi hơdip hơjăn anŭn drei dŏ hơjăn drei yơh. Đăm djŏ hŏng tơlơi hŏng Yuăn ôh, đăm djŏ hŏng Campuchia ôh. Msĕ si anăk Đêga drei tơ Việt Nam, đăm djŏ ôh mă bruă hŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mâo lĕ drei ôh mă bruă khul Đêga drei. Snăn mâo lĕ. Ok. Bơni ƀôn sang kơ ih. Sơmai lĕ mơ̆ kơ anai.